I'm going to read to you tonight several poems. I'm going to read them both in English and in Russian. And as English is not my mother tongue, well, you're going to hear a great deal of accent, unfortunately. And, well, all you have to do is to hear, to listen more carefully than you usually do. The first poem is from a collection published several years ago, Letters from the Ming Dynasty. It's the letters from the Ming Dynasty. Well, these letters are not really real letters. This obviously poem is obviously a stylization. The first letter is a letter by a woman, a courtier, to her traveling faraway husband, and the second poem, that husband's presumed reply. Letters from the Ming Dynasty. Soon it will be 13 years since the nightingale fluttered out of its cage and vanished. And at nightfall, the emperor washes down his medicine with the blood of another tailor, then, propped on silk pillows, turns on a jewel bird that lulls him with its level, identical song. It's this sort of anniversary, odd-numbered, wrong, that we celebrate these days in our land under heaven. The special mirror that smooths wrinkles even costs more every year. Our small garden is choked with weeds. The sky, too, is pierced by spires, like pins in the shoulder blades of someone so sick that his back is all well out to sea. And whenever I talk about astronomy to the emperor's son, he begins to joke. This letter to you, beloved, from your wild duck, is brushed onto scented rice paper given me by the empress. Lately there is no rice, but the floor of rice paper is endless. 1,000 li long road starts with the first step, as the proverb goes. Pity the road home doesn't depend on that same step. It exceeds 10 times 1,000 li, especially counting from zeros. 1,000 li, 2,000 li, 1,000 means thou shalt not ever see thy native place, and the meaninglessness, like a plague, leaps from words onto numbers, onto zeros especially. Wind blows us westward, like the yellow tears from a dried pod, there where the wall towers. Against it, man's figure is ugly and stiff as a frightening hieroglyph, as any illegible scripture at which one stares. This pull in one direction only has made me something elongated, like a horse's head, and all the body should do is spent by its shadow, rustling across the wild barley's withered blade. Письма династии Минь. Скоро 13 лет, как соловей из клетки, вырвался и улетел, и на ночь глядя таблетки, Багдыхан запивает кровью проштрафившегося портного, откидывается на подушки и, включив заводного, погружается в сон, убаюканной ровной песней. Вот какие теперь мы празднуем в Поднебесной невеселые, нечетные годовщины. Специальное зеркало, разглаживающее морщины, каждый год дорожает. Наш маленький сад в упадке, небо тоже исколото шпилями, как лопатки, и затылок больного, которого только спину мы и видим, и я иногда объясняю сыну Багдыхана природу звезд, а он отпускает шутки. Это письмо от твоей возлюбленной, дикой утки, писано тушью на рисовой тонкой бумаге, что дала мне императрица. Почему-то в последнее время все больше бумаги, все меньше риса. Дорога в 1000 ли начинается с одного шага, гласит пословица. Жалко, что от него не зависит дорога обратно, превосходящая многократно 1000 ли, особенно отсчитывая от О, 1 ли 1000 ли, 2 ли 1000 ли. 1000 означает, что ты сейчас вдали от родимого крова, и зараза бессмысленности со слова перекидывается на цифры.
особенно на нули. Ветер несет нас на запад, как желтые семена, из лопнувшего стручка туда, где стоит стена. На фоне ее человек уродлив и страшен, как иероглиф, как любые другие неразборчивые письмена. Движения в одну сторону превращают меня в нечто вытянутое, как голова коня. Силы, жившие в теле, ушли на трение тени, а сухие колосья дикого ячменя. The next poem also needs some footnoting. The names that you are going to hear in this poem, well, there's a name of Goncharova. Well, it's the maiden name of Alexander Pushkin's wife, and Pushkin is referred in this poem, referred to in this poem as the bard. To a friend in memoriam. It's for you, whose name is better omitted, since for them it's no arduous task to produce you from under the slab, from one more uncanny, me, well, partly for the same earthly reasons, since they'll scrub you as well of the cask. And because I'm up here, and frankly, apart from this patsy talk of slabs, am too distant for you to distinguish a voice, an Aesopian chant, in that homeland of bottle-struck livers, where you fingered your course to the pole, in the moist universe of mean, blubbering squinchers and whispering innocent beavers. It's for you, name omitted, the offsprings of a widow conductress, begot by the Holy Ghost, or by Brick's courtyard's suit, circling all over, an abductor of books, the sharp pen of the most smashing ode, on the fall of the bard at the feet of the laced Goncharova, a word plier, a liar, a gulp of bright, measly tears, an adorer of anger, of clangering streetcars, of asphodel's slumbers, a white-fanged little snake in the turpulent boot colonnade of gendarmes in full gear, a monogamous heart and a torso of countless bedchambers. May you lie as though wrapped in an Orenburg shawl, in our dry, brownish mud. You, a tramper through hell and high water and a meaningless sentence, who took life like a bumblebee, touching a sun-heated bud, but instead froze to death in the third Rome's urine-reeking entrance. Maybe nothing has no better gateway, indeed, than this smelly shortcut. Men of sidewalks, you'd say, this will do, adding, for the duration, as you drifted along the dark river in your ancient gray, drab overcoat, whose few buttons were what kept you there from disintegration. Gloomy Charon, in vain, seeks the coin in your tightly shut shell. Someone's pipe blows in vain its small tune far above heavy cumulus curtains. With a bow, I bid you this anonymous, muted farewell from the shores, who knows which. Still for you now, it has no importance. Ими реку тебе, потому что не станет за труд из-под камня тебя раздобыть от меня анонима, как по тем же делам, потому что из камня сотрут, так и в силу того, что я сверху и камня помимо, чересчур далеко, чтоб тебе различать голоса. На эзоповой фене, в отечество белых головок, где на ощупь и слух наколол ты свои полюса, в мокром космосе злых корольков и крикливых сиповок, ими реку тебе, сыну вдовой кондуктерши от, то ли с духа святого, то ли поднятой пыли дворовой, похитителю книг, сочинителю лучший из од, нападение С в кружева и к ногам Гончаровой, слововерцу, лжецу, пожирателю мелкой слезы, обожателю Энгра, трамвайных звонков, асфаделей, белозубой змее в колоннаде жандармской кирзы,
одинокому сердцу и телу бесчетных постелей долежится тебе, как в большом оренбургском платке, в нашей бурой земле, мелких труб проходимцу и дыма, понимавшему жизнь, как пчела на горячем цветке, но замерзшему насмерть в параднике Третьего Рима, может, лучшей и нету на свете калитки в ничто. Человек мостовой, ты сказал бы, что лучше не надо, вниз по темной реке, уплывая в бесцветном пальто, чьи застежки одни и спасали тебя от распада, чет на драхму во рту, твою ищет угрюмый хорон, четно некто трубит, наверху свою дудку протяжно. Посылаю тебе безымянный прощальный поклон, с берегов неизвестно каких, да тебе и не важно. The title of this poem, A Cloak for Winter. It has an epigraph from Virgil, from the Cloak 4 of Virgil's from his bucolics. It says, essentially, soon, according to the prediction of the Sibyl of Cumae, a new order of centuries will unfurl. And there are several references here. One would be Malevich, it's a Russian painter, the inventor of the suprematist movement, which is chiefly known for the superimposition on the canvas of identical colors, that is white upon white, brown upon brown, yellow upon yellow, and so forth. Then the word Terek is the river in the Caucasus Mountains. Well, it's a very boisterous river, and in the public mind it stands for sort of almost a symbol of independence, if you like, of boisterousness. It's sort of like Niagara Falls. And Lucia is obviously a reference to Lucia de la Mermour, and expression strip marvel has to do with the inflammation of the throat after when somebody has a cold. A cloak for winter. In winter, it darkens the moment lunch is over. It's hard then to tell starving men from sated. A yawn keeps a phrase from leaving its cozy lair. The dry, instant version of light, the opal snow, doom-stole alders by having freighted them to insomnia, to your glare well after midnight. Forget-me-nots and roses crop up less frequently in dialogues. Dogs with languid fervor pick up the trail, for they too leave traces. Night, having entered the city, pauses as in a nursery, finds the baby under the blanket, and the pen creaks like steps that are someone else's. My life has dragged on in the recitative of a blizzard. A keen ear picks up the tune of the ice age. Every down in the valley is, for sure, a chilled boogie-woogie. A bitter, brittle cold represents, as it were, a message to the body of its final temperature, or the earth itself, sighing out of habit for its galactic past, its sub-zero horrors. Cheeks burn crimson like radishes, even here. Cosmic space is always shot through with matte agate, and the beeping Morse, returning homeward, finds no ham operator's ear. In February, lilac retreats to osiers. Imperative in the snowman's profile, carrots get more expensive. Limited by a brow, a glance at cold, metallic objects is fiercer than the metal itself. This, while you peel eyes from objects, still may allow no shedding of blood. The Lord, some reckon, was reviewing his world in this very fashion on the 8th day and after. In winter, we are not berry pickers. We stuff cracks with oakum, praise the common good with a greater passion, and things grow older by, say, a year. In great cold, pavements glaze like a sugar candy.
Steam from the mouth suggests a dragon. If you dream of a door, you tend to slam it. My life has dragged on. The signs are plenty. They'd make yet another life just as dragging. From these signs alone, one would compose a climate or a landscape, preferably with no people, with a virgin white through a lacework shroud, a world where nobody heard of Paris's, London's, where weekdays are spanned by diffusive, feeble light, where too, in the end, you shudder spotting the ski tracks, well, just a pair. Time equals cold. Each body, sooner or later, falls prey to a telescope. With the years, it moves away from the luminary, grows colder. Hoarfrost jungles the window pane with sumac, ferns, or horsetail, with what appears to be nursed in this glass and deprived of color by loneliness. But as with a marble hero, one's eye rolls up rather than runs in winter, where sight fails, yielding to dreams' swarmed forces. Time, falling sharply beneath the zero, burns your brain like the index finger of a scamp from popular Russian verses. My life has dragged on. One cold resembles another cold. Time looks like time. What sets them apart is only a warm body, mule-like, stubborn creature. It stands firmly between them, rather like a border guard, stiffened, sternly preventing the wandering of the future into the past. In winter, to put it bleakly, Tuesday, Saturday, the daytime is a deceiver. Are the lights out already, or not yet on? It's chilly. Dailies might be as well be printed weekly. Time stares at the looking glass like a diva who's forgotten what's on tonight. Tosca? Oh no, Lucia. Dreams in the frozen season. Alonga, keener. The patchwork quilt and the parquet deal on the mutual squares in chessboard warriors. The horse of the blizzard rules the chimney. The hot of the quest for a pure ideal of naked flesh in a cotton vortex, and you dream nasturtiums, stubborn, odor, a tuft of cobwebs shading a corner nightly, in a narrow ravine, toriteric splashes, a fist of fingertips caught in shoulder straps, and then all goes quiet, idly an ember smolders in dawn's gray ashes, cold, values, space, bearing no rattling sabers. It takes hill and dale, townships and hamlets, the populous seeds without trying tricks, mostly cities, whose great ensembles, whose arches and colonnades in hundreds stand like prophets of cold's white triumph, looming vanly. Cold is gliding down the sky on a parachute. Each and every column looks like a fifth, desires an overthrow. Only the crow doesn't take snow gladly, and you often hear the angry, solemn, patriotic gutturals speaking crow. In February, the latter it is, the lower the mercury. More time means more cold. Stars, scattered like a smashed thermometer, turn remotest regions of night into a strapped marvel. In daytime, when sky is akin to stucco, Malevich himself wouldn't have noticed them white on white. That's why angels are invisible. To their legions, cold is of benefit. We would make them out, the winged ones, had our eyes angled, been indeed on high, where they are linking in white camouflage like Finnish marksmen. For me, other latitudes have no usage. I am skewered by cold like a grilled goose portion. Glory to naked birches, to the fir tree needle, to the yellow bulb in an empty passage. Glory to everything set by the wind in motion. At a ripe age, it can replace the cradle. The north is the honest thing, for it keeps repeating all your life the same stuff, whispering in full volume, in the life dragged on in all kinds of voices, and toes freeze numb in your deerskin creepers, reminding you as you complete your polar conquest of love,
of shivering on the cloak faces. In great cold, distance won't sing like sirens. In space, the deepest inhaling hardly ensures exhaling, nor does departure a return. Time is the flash of the silent cosmos, where nothing ticks, even being hurtled out of the spacecraft. One wouldn't capture any sounds on the radio, neither foxtrots, nor maidens wailing from the hometown station. What kills you out there in orbit isn't the lack of oxygen, but the abundance of time in its purest, with no addition of your life form. It's hard to breathe it. Winter, I cherish your bitter flavor of cranberries, tangerines crescent on faience sources. The tea, sugar-frosted almonds, at best 2 ounces. You were opening our small beaks in favor of names like Marina or Olga, morsels of tenderness at that age that fancies cousins. I sing a snowpile's blue contours at dusk, rustling foil, clinking B-flat somewhere, as though chopsticks were tried by the Lord's own finger, and the logs which rattled in stony courtyards of the great dank city that freezes bare by the sea are still warming my every fiber. At a certain age, the time of year, the season, coincides with fate. Theirs is the brief affair. But on days like this, you sense you are right. Your worries about things that haven't come your way are ceasing, and a simple botanist may take care of commenting upon daily life and morals. In this period, eyes lose their green of nettles. The triangle drops its geometric ardor, all the angles drawn with cobwebs are fuzzy. In exchanges on death, place matters more and more than time. The cold gets harder, and saliva suddenly burns its gauzy tongue like that coin. Still, all the rivers are ice-locked. You can put on long johns and trousers, strap steel runners to boots with ropes and a piece of timber. Teeth, worn out by the tap dance of shivers, won't rattle because of fear, and the muse's voice gains a reticent private timbre. That's the birth of an eclogue. Instead of the shepherd's signal, a lamp's flaring up, Cyrillic, while running witless on the pad as though to escape the captor, knows more of the future than the famous Sibyl, of how to darken against the whiteness, as long as the whiteness lasts, and after. Эклога 4 зимняя. Зимой смеркается сразу после обеда. В эту пору голодных нетрудно принять за сытых. Зевок загоняет в берлогу простую фразу, сухая сгущенная форма света. Снег обрекает ольшанник, его засыпав, на бессонницу, на доступность глазу в темноте. Роза и незабудка в разговорах всплывают все реже. Собаки с вялым энтузиазмом кидаются по следу, ибо сами оставляют следы, ночь входит в город, будто в детскую, застает ребенка под одеялом, и перо скрипит, как чужие сани. Жизнь моя затянулась в речитативе вьюги, обострившийся слух различает невольно тему, оледенение всякое в осадуле, есть всего лишь застывшая буги-вуги. Сильный мороз суть откровения телу, о его грядущей температуре, либо вздох земли, о ее богатом галактическом прошлом, о злом морозе, даже здесь щека пунцовеет, как редиска. Космос всегда отливает слепым агатом, и вернувшийся восвояси Морзе попискивает, не застав радиста. В феврале лиловеют заросли краснотала, неизбежная в профиле снежной бабы, дорожает морковь, ограниченный бровью взгляд на холодный предмет, на кусок металла, лютей самого металла, дабы не пришлось его с кровью отдирать от предмета, как знать, не так ли? Озирал свой труд в день 8 и после Бог,
Зимой вместо сбора ягод затыкают щели кусками пакли. Охотник мечтает об общей пользе, и вещи становятся старше на год. В стужу панель подобно сахарной карамели. Пар из гортани чаще к вздоху, чем к поцелую. Реже снятся дома, где уже не примут. Жизнь моя затянулась, по крайней мере. Точных примет с лихвой хватило бы на вторую жизнь. Из одних примет можно составить климат или пейзаж. Лучше всего безлюдный, с девственной белизной за пеленой кружев. Мир, никогда не слыхавший о Лондонах и Парижах, мир, где рассеянный свет, генератор будней, где в итоге вздрагиваешь, обнаружив, что и здесь кто-то прошел на лыжах. Время есть холод, всякое тело рано или поздно становится пищей телескопа, остывает с годами, удаляется от светила, стекло зацветает сложным узором, рама, суть хрустальной, джунгли хвоща, укропа и того, что взрастило одиночество, но как у бюста в нише. Глаз зимой скорее закатывается, чем плачет. Там, где роятся сны за пределом зрения, время, упавшее сильно ниже нуля, обжигает ваш мозг, как пальчик шелуна из русского стихотворения. Жизнь моя затянулась, холод похож на холод, время на время, единственная преграда, теплое тело, упрямое, как ослица. Стоит оно между ними, поднявши ворот, как пограничник, держась приклада, грядущему не позволяя слиться с прошлым, зимою на самом деле. Вторник, он же суббота, днем легко ошибиться, свет уже выключили или еще не включили. Газеты могут печататься раз в неделю. Время глядится в зеркало, как певица, позабывшая, что это, Тоска или Лючия. Сны в холодную пору, длинней, подробней. Ход конем лоскутное одеяло заменяет на досках паркеты прыжком лягушки. Чем больше летует пурга над кровлей, тем жарче требует идеала голое тело в тряпичной гуще. Вам снятся настурции, бурный терек в тесном ущелье, мушиный куколь между стеной и торцом буфета, праздник кончиков пальцев в плену бретелек. А потом все стихает, только горячий уголь тлеет в серой зале рассвета. Холод ценит пространство, не обнажая сабли. Он берет урочище весь и грады. Население сдается, не сняв триуха. Города особенно, чьи ансамбли, чьи пилястры и колоннады стоят, как пророки его триумфа, смутно белея. Холод слетает с неба, на парашюте всяческая колонна. Жаждет быть пятой, желает перворота, только ворона не принимает снега. И вы слышите, как кричит ворона картавым голосом патриота. В феврале, чем позднее, тем меньше ртути. То есть, чем больше времени, тем холоднее звезды. Как разбитый термометр каждый квадратный метр. Ночью усеян, как при салюте. Днем, когда небо под стать и звездки, сам Казимир бы их не заметил белых на белом. Вот почему незримы ангелы. Холод приносит пользу ихнему воинству, их крылатых. Мы обнаружили бы воззримы в правду горе, где они, как по льду, скользят белофинами в маскалатах. Я не способен к жизни в других широтах. Я нанизан на холод, как гусь на вертел. Слава голой березе, колючей ели, лампочки желтые в пустых воротах. Слава всему, что приводит в движение ветер. В зрелом возрасте это вариант колыбели. Север — честная вещь, ибо одно и то же. Он твердит вам всю жизнь, шепотом в полный голос затянувшейся жизни, разными голосами. Пальцы мерзнут в унтах из оленей кожи, напоминая забравшемуся на полюс о любви, о стоянии под часами. Сильный мороз дальний поет сиреной, в космосе самый глубокий выдох.
Не гарантирует вдоха, уход, возврата, время есть мясо немой вселенной. Там ничего не тикает, даже выпав из космического аппарата, ничего не поймаете, ни фокстрота, ни Ярославны, хоть на пути настроясь вас убивает, на внеземной орбите отнюдь не отсутствие кислорода, но избыток времени в чистом, то есть без примеси вашей жизни виде. Зима, я люблю твою горечь клюквы, к чаю блюдца с дольками мандарина, твой миндаль с арахисом граммов 200, ты раскрывала цыплячьи клювы, именами Ольга или Марина, произносимыми с нежностью только в детстве, и в тепле я пою синеву сугроба, в сумерках шорох фольги, чистоту бемоля, точно чижика, где подбирает рука Господня, и дрова, грохотавшие в гулких дворах сырого, города, мерзнущего у моря, меня согревают еще сегодня. В определенном возрасте время года совпадает с судьбой, их роман недолг, но в такие дни вы чувствуете, вы правы. В эту пору не важно, что вам чего-то не досталось, и рядовой фенолог может описывать быт и нравы. В эту пору ваш взгляд отстает от жеста, треугольник больше не пылкая теорема, все углы затянула плотная паутина, пыль, в разговорах о смерти место играет все большую роль, чем время, и слюна, как паутина, обжигает язык. Реки, однако, в чуже, скованы льдом, можно одеть ритузы, прикрутить к ботинку железный полос, зубы, устав от чечетки стужи, не стучат от страха, и голос музы звучит, как сдержанный частный голос. Так родится эклога, взамен светила, загорается лампа, кириллица грешным делом, разбредаясь по прописи в кривле, в косле, знает больше, чем та сивилла о грядущем, о том, как чернеть на белом, покуда белое есть и после. Thank you. Elegy for Robert Lowell. In the autumnal blue of your church-hooded New England, the porcupine sharpens its golden needles against Bostonian bricks to a point of needless, blinding shine. White foam kneels and breaks on the altar. People's eyes glitter inside the church like pebbles splashed by the tide. What is salvation since a tear magnifies like glass a future perfect tense? The choir, time and again, sings in the key of the cross of our Father's gain, which is but our loss. There will be a lot of Almighty Lord, but not so much as a shred of your flesh. When man dies, the wardrobe gapes instead, where choir the idle state of your jackets and ties. On the Charles Bank, dark, crowding, printed letters surround the sealed tongue. A child, coma-like, loiters among dresses and pants of vowels and consonants that don't make a word. The lack of pens spells the uselessness, and the black Cadillac sails through the screaming police sirens like a new Odysseus, keeping silence. Planes at Logan thunder off from the brown mass of industrial tundra with its bureaucratic moss. Huge otter herds graze on gray, convoluted flat stripes shining with grease like an updated flag. Shoals of cod and eel that discovered this land before Vikings or Spaniards still beset the shore. In the republic of ends and means that counts each deed, poetry represents the minority of the dead. Now you become a part of the inanimate, plain terror of disregard of the common pain. You knew far more of death than he ever will learn about you or dare to reveal.
It might feel like an old dark place with no match to strike, where each word is trying a latch. Under this roof, flesh adopts all the invisibility of lingering soul. In the sky with the false song of the weathercock, your bell tolls, a ceaseless alarm clock. Odysseus to Telemachus. My dear Telemachus, the Trojan War is over now. I don't recall who won it. The Greeks, no doubt, for only they would leave so many dead so far from their own homeland. But still, my homeward way has proved too long. While we were wasting time there, old Poseidon, it almost seems, stretched and extended space. I don't know where I am or what this place can be. It would appear some filthy island with bushes, buildings, and great grunting pigs, a garden choked with weeds, some queen or other, grass and huge stones. Telemachus, my son, do you wonder the faces of all islands resemble one another, and the mind trips numbering waves, eyes soar from sea horizons, run, and the flash of water stuffs the ears. I can't remember how the war came out, even how old you are, I can't remember. Grow up then, my Telemachus, grow strong. Only the gods know if we'll see each other again. You've long since ceased to be that babe before whom I reined in the plowing bullocks. Had it not been for Palamedes' trick, we two would still be living in one household, but maybe he was right. Away from me, you are quite safe from all Oedipal passions, and your dreams, my Telemachus, are blameless. Одиссей Телемаку. Мой Телемак, Троянская война окончена. Кто победил, не помню. Должно быть греки, столько мертвецов. Вне дома бросить могут только греки. И все-таки, ведущая домой, дорога оказалась слишком длинной, как будто Посейдон, пока мы там теряли время, растянул пространство. Мне неизвестно, где я нахожусь, что предо мной, какой-то грязный остров, кусты, постройки, хрюканье свиней, заросший сад, какая-то царица, трава да камни, милый Телемак. Все острова похожи друг на друга, когда так долго странствуешь, и мозг уже сбивается, считая волны. Глаз засоренный горизонтом плачет, и водяное мясо застит слух. Не помню, чем кончилась война, и сколько лет тебе сейчас, не помню. Расти, большой мой Телемак, расти. Лишь боги знают, свидимся ли снова. Ты сейчас уже не тот младенец, перед которым я сдержал быков, когда б не Паламед. Мы жили вместе, но, может быть, и прав он. Без меня ты от страстей Эдиповых избавлен, и сны твои, мой Телемак, безгрешны. Sextet. An eyelid is twitching. From the open mouth gushes silence. The cities of Europe mount each other at railroad stations. A pleasant odor of soap tells the dweller of jungles of the approaching fall. Wherever you set your soul or toe, the road map develops blank spots, grows bolder. A palate goes dry. The traveler feels a thirst. Children, to whom the worst should be done, fill the air with their shrieks. An eyelid twitches all the time. As for columns, from the thick of them someone always emerges. Even in your sweet dream, even with your eyes shut, you see human features. And it wells up in your throat like barf.
Give me ink and paper, and as for yourself, scram, and an eyelid is twitching. Odd funereal whinings, as though someone is praying upstairs, poison the daily grind. The monstrosity of what's happening in your mind makes unfamiliar premises look familiar. Sometimes in the desert, you hear a voice. You fetch a camera in order to catch the face, but too dark. Sit down, release your hearing to the southern lilt of a small monkey who left her palm tree but having no leisure to become a human, went straight to whoring. Better sail by steamer, horizon's end, taking part in geography, in blueness, and not in history, this dry land scabies. Better trek across Greenland on skis and camp among the icebergs, among the plump walruses as they bathe their babies. The alphabet would allow your trips go to be ever forgotten, that famed point B. There crow cows hard trying to play the raven. There black sheep bleats, rye is choked with weeds. There the top brass, like furriers, shear out bits of the map's faded pelt so that they look even. For 36 years I've stared at fire. An eyelid is twitching, both palms perspire. The cop leaves the room with your papers, angst, built to calm it, an obelisk, against its will, recedes in a cloud, amidst bright seeds, like an immobile comet. Night, with your hair quite gone, you still dine alone, being your own master, your own pawn. The keeper lies across a headline about striking rickshaws or a berserk volcano burps, God knows where, in other words, flitting its tail over the new restrictions. I comprehend only the buzz of flies in the eastern bazaars. On the sidewalk, flat on his back, the traveler strains his sinews, catching the air with his busted gills. In the afterlife, the pain that kills here, no doubt, continues. Where is that? Asks the nephew, toying with his stray locks. And fingering brown mountain folds, here pokes the knees. In the depths of the garden, yellow swings creak softly. The table dwarfs a bouquet of violets. The sun splattering the parquet floor. From the drawing room float twangs of a cello. At night, a plateau absorbs moonshine. A boulder shepherds its elephantine shadow. A brook silver change is spending itself in a gully. Clutched sheets in a room elude the milky, swarthy, abandoned nude, an anonymous, painful painting. In spring, labor ants build their muddy coops. Rooks show up, so do creatures with other groups of blood. A fresh leaf shelters, virgin shame of two branches. In autumn, a skyhawk keeps counting villages' chiclets, and the sahib's white jacket is dangling from the servant's shoulders. Was the word ever uttered? And then, if yes, in what language? And where? And how much ice should be thrown into a glass to hold a Titanic of thought? Does the whole recall the neat shapes of parts? Would a botanist, suddenly facing birds in an aquarium, panic? Now let us imagine an absolute emptiness. A place without time, the air per se, in this and that, and in the third direction, pure, simple, pallid air, a mecca of it, oxygen, nitrogen, in which there is really nothing except for the rapid twitching of a lonely eyelid. These are the notes of a naturalist, the notes on nature's own list, stained with flower pots. A tear falls in a vacuum without acceleration. The last of hotbed neuroses, hearing the faint buzzing of time's tse-tse, I smell increasingly of isolation. And I dread my petals joining the crowned knot of fire. Most resolutely not, all but to know the place for the first, the second, and the umpteenth time, when everything comes to light, when you hear or utter the jewels like when I was in the army, or change the record. Petulant is the soul, begging mercy from an invisible or dilated frame. Still, if it comes to the point where the blue acrylic dappled with cirrus suggests the Lord, say, give me the strength to sustain the hurt, and learn it by heart like a decent lyric. When you are no more, unlike the rest,
The latter may think of themselves as blessed with the place so much safer, thanks to the big withdrawal of what your conscience indeed must. And a fish that prophetically shines with rust will splash in a pond and repeat your oval. Квинтет. Века подергивается изо рта, вырывается тишина. Европейские города настигают друг друга на станциях, запах мыла выдает обитателю джунглей приближающегося врага, там, где ступала твоя нога. Возникают белые пятна на карте мира, в горле першит, путешественник просит пить. Дети, которых надо бить, оглашают воздух пронзительным криком, века подергивается, что-то колонн. Из-за них всегда появляется кто-нибудь, даже прикрыв глаза, даже во сне вы видите человека. И накапливается, как плевок в груди. Дай мне чернила бумаги, а сам уйди прочь, и века подергивается. Невнятные причитания за стеной, будто молятся, увеличивают тоску. Чудовищность творящегося в мозгу придает незнакомой комнате знакомые очертания. Иногда в пустыне ты слышишь голос, ты вытаскиваешь фотоаппарат запечатлеть черты, но темнеет, присядь, перекинься шуткой, с говорящей по-южному нараспев обезьянкой, что спрыгнула с пальмы и, не успев стать человеком, сделалась проституткой. Лучше плыть пароходом, качающимся на волне, участвуя в географии, в голубизне, а не только в истории, этой корости суши. Лучше Гренландию пересекать, скрипя, лыжами оставляя после себя айсберги и тюлени туши. Алфавит не даст позабыть тебе цель твоего путешествия, точку Б. Там вороне не сделаться вороном, как никаркой, слышен лай дворняк, рожь заглушил сорняк. Там, как над шкуркой зверька, скорняк, офицеры генштаба орудуют над порыжевшей картой. 37 лет я смотрю в огонь. Века подергивается, ладонь покрывается потом, полицейский, взяв документы, выходит в другую комнату, воздвигнутый в попыхах, обелиск кончается нехотя в облаках, как удар по Евклиду, как след кометы. Ночь, дожив до седин, ужинаешь один, сам себе быдло, сам себе господин, в обру лежит поперек крупно набранного сообщения об извержении вулкана, черт знает где, иными словами, в чужой среде, упираясь хвостом в последние запрещения. Я понимаю только жужжание мух на восточных базарах, на тротуаре в 2 шагах от гостиницы, рыбы, попавшие в сети. Я понимаю только жужжание мух на восточных базарах, на тротуаре в 2 шагах от гостиницы, рыбы, попавшие в сети, путешественник ловит воздух раскрытым ртом. Сильная боль, на этом убив, на том продолжается в свете. Где это, спрашивает, приглаживая вихор, племянник, и пальцем блуждая по складкам гор. Здесь, говорит племянница, поскрипывают качели в старом саду, на столе букет фиалок, солнце слепит паркет, из гостиной доносится пассажи виолончели. Ночью над плоскогорьем висит луна, от валуна отделяется тень слона, в серебре ручья нет никакой корысти, в одинокой комнате простыню комкает белая, смуглая простыню, живопись неизвестной кисти. Весной в грязи копошится труженик-муравей, появляется грач, тварь иных кровей, листва прикрывает ствол вместе его изгиба. Осенью ястреб дает круги, над селением считает цыплят, и на плечах слуги болтается белый пиджак сагиба. Было ли сказано слово? И если да, на каком языке? Был ли мальчик? И сколько льда нужно бросить в стакан, чтобы остановить титаник мысли? Помнит ли целая роль частиц? Что способен подумать при виде птиц в аквариуме ботаник? Теперь представим себе абсолютную пустоту, место без времени, собственно воздух, в ту и в другую и в третью сторону, просто мекка воздуха, кислород, водород, и в нем мелко подергивается день за днем одинокое веко. Это записки натуралиста, записки натуралиста, капающая слеза падает в вакууме без всякого ускорения, вечно зеленое неврастение
Слыша жжу ЦЦ будущего, я дрожу, вцепившись ногтями в свои коренья. Folk tune. It is not that the muse feels like climbing up. It is more like high time for the lad's last nap, and the scarf-waving lass, who wished him the best, drives a steamroller across his chest. And the words won't rise either as that road, or as logs to rejoin their old grove's sweet rot, and like eggs in the frying pan, the face spills its eyes all over the pillowcase. Are you warm tonight under those 6 veils, in that basin of yours whose strung bottom veils, where like fish that gasps at the foreign blue, my raw lip was catching what then meant to you? I would have hare's ears soon to my bald head. In thick woods for your sake I'd gulp drops of lead, and from black gnarled snags in the oil smooth pond I'd bob up to your face as some turpits wont. But it isn't on the cards or the waiter's tray, and it pains to say where one's hair turns grey. There are more blue veins than the blood to swell the dried web, let alone some remote brain cell. We're parting for good, little friend, that's that. Draw an empty circle on your yellow pad. This will be me, 9 sides in throw. Stare at it a while, then erase the scroll. То не муза воды набирает в рот, то, должно, крепкий сон молодца берет, и, махнувший вслед голубым платком, наезжает на грудь паровым катком, и не встать ни раком, ни так словам, как назад в березовый строй дровам, и глазами по наволочке лицо растекается, как по сковороде яйцо, горячее ли тебе под сукном 6 одеял в том садке, где Господь, прости, точно рыба воздух сырой губой. Я хватал, что было тогда тобой, я бы заячьи уши пришил к лицу, наглотался б в лицах за тебя свинцу, но и в черном пруду из дурных коряг я бы всплыл пред тобой, как не смог варяг, но, видать, не судьба, и года не те, и уже седина стыдно молвить где, больше длинных жил, чем для них кровей, да и мы с немертвых кустов кривей навсегда расстаемся с тобой, дружок. Нарисуй на бумаге простой кружок, это буду я, ничего внутри, посмотри на него и потом сотри. The hawk's cry in autumn. Wind from the northwestern quarter is lifting him high above the dark gray, crimson, umber, brown Connecticut valley. Far beneath chiclets daintily pause and move, unseen in the yard of the tumble-down farmstead. Chipmunks blend with the heath. Now adrift on the airflow, spread-eagled, alone, all that he glimpses the hill's lofty, rugged ridges, the silver stream that leads, quivering like a living bone of steel, badly notched with rapids, the townships like strings of beads strewing New England. Having slid down to kneel, thermometers, those household gods in niches freeze, inhibiting thus the fire of leaves, and churches' spires still, no churches for him. In the windy reaches undreamed by the most righteous choir, he soars in the cobbled blue ocean, his beak clapped shut, his talons held tight into his belly, claws balled up like a sunken fist, sensing in each wisp of dawn the thrust from below, glinting back the berry of his eyeball, heading south-southeast to the Rio Grande, the Delta, the beech groves, and all the rest, to his hidden away in the mighty groundswell of grass, whose edges no fingers dare, sunk amid forest odors, nest,
with splinters of speckled red, eggshell, with ghosts of his brother or sister there. The heart of a grown with flesh, down, feather, wing, pulsing at feverish rate, non-stopping, propelled by internal heat and sense. The bird goes slashing and scissoring the autumnal blue, yet by the same swift token, enlarging it at the expense of its brownish speck, barely registering on the eye, a dot sliding far over the lofty pine tree, at the expense of the empty look of that child staring up at the sky, of that couple that left the car and lifted the heads of that woman out on the stoop. But still the uprush of air is constantly lifting him higher and higher. His belly feathers feel the nibbling cold, casting a downward gaze. He sees the horizon growing dim. He sees, as it were, the features of the first 13 colonies, whose chimneys all puff out smoke. Yet it's the total within his sight that tells the bird of his elevation, of what altitude he's reached this trip. What am I doing at such a height? He senses a mixture of trepidation and pride, heeling over a tip of wing. He plummets down, but the resilient air bounces him back, winging up to glory, to the colorless, icy plain. His yellow pupil darts a sharp glare of rage that is a mix of fury and terror. So once again he turns and plunges down, but like wolves return bowls, like sins send a sinner to faith or near, he is driven upward this time as well, he whose insides are still very warm, still higher into some blasted ionosphere, that astronomically objective hell of birds that lacks oxygen, and where the milling stars play millet, served from a plate or crescent. What for the bipeds has always meant height, for the feathered is the reverse. Not with his puny brain, but with shriveled air sacs, he guesses the truth of it. It's the end, and at this point he screams. From his hook-like beak, there tears free of him, and flies at aluminum, a sound arenas make to rend souls, a mechanical, intolerable shriek, the shriek of steel that devours aluminum, mechanical, for it's meant for no one, for no living ears, no man's, not yelping foxes, not squirrels hurrying to the ground from branches, not tiny field mice whose tears can't be avenged in this way that forces them into earth holes, and only hounds lift up their muzzles, a piercing, high-pitched squeal, more nightmarish than the sharp grinding of the diamond cutting a glass, slashes the whole sky across, and the world seems to reel for an instant, shuddering from this rending. For the warmth burns space in the highest as badly as some iron fence down here, bronze unconscious, gloveless fingers, we standing where we are, exclaim, there, and watch far above a tear that is a hawk, plus the sound that lingers in wavelets, a spider's cane, swelling notes and ripples across the blue vault of space, whose lack of echo spells, especially in October, an apotheosis of pure sound, and caught in this heavenly patterned lace, star-like, spangled with hoarfrost powder, silver-clad, crystal-bound, the bird sails to the zenith, to the dark blue high of azure. Through binoculars we foretoken him, a glittering dot, a pearl. We hear something ring out in the sky, like some family crockery being broken, slowly falling, a swirl, yet whose shards, as they reach our palms, don't hurt, but melt when handled. And in a twinkling, once more one makes out curls, eyelets, strings, commas, ellipses, brackets, linking heads of barley, pink rings, the bridal link pattern that feather once possessed, a map, now a mere heap of flying, pale flakes that make a green slope appear white, and the children, laughing and brightly dressed, swarm out of doors to catch them, crying with a loud shout in English, "Winter's here!" Осенний крик ястреба. Северо-западный ветер его поднимает над сизой, лиловой, пунцовой, алой долиной Коннектикута.
Он уже не видит лакомый променад курицы по двору обветшалой, фермы суслика на меже. На воздушном потоке распластанный, одинок, все, что он видит, гряду покатых холмов, и серебро реки, вьющийся точно живой клинок, сталь в зазубренных перекатов, схожие с бисером городки Новой Англии, упавшие до нуля. Термометры, словно лары в нише, стынут, обуздывая пожар листьев, шпили церквей. Но для ястреба это не церкви, выше лучших помыслов прихожан. Он парит в голубом океане, сомкнувший клюв, с прижатую к животу плюсною, когти в кулак, точно пальцы рук, чуя, каждым пером поддув, снизу, сверкая в ответ глазною ягодою, держа на юг Крио-Гранде, в дельту, в распаренную толпу буков, прячущих в мощной пене травы, чьи лезвия остры гнездо, разбитую скорлупу, валую крапинку, запах тени брата или сестры. Сердце, обросшее плотью, пухом, пером, крылом, бьющееся с частотой дрожи, точно ножницами, сечет собственным движимое теплом. Осеннюю синеву ежи, увеличивая за счет еле видного глазу коричневого пятна, точки, скользящие поверх вершины ели, за счет пустоты в лице ребенка, замершего у окна, пары, вышедшие из машины, женщины на крыльце. Но восходящий поток его поднимает вверх, выше и выше в подбрюшных перьях. Щиплет холодом, глядя вниз, он видит, что горизонт померк. Он видит, как бы 13 первых штатов, он видит, из труб поднимается дым, но как раз число труб подсказывает одинокой птице, как поднялась она. Куда меня занесло? Он чувствует смешанную с тревогой гордость. Перевернувшись на крыло, он падает вниз, но упругий слой воздуха его возвращает в небо, в бесцветную ледяную гладь. В желтом зрачке возникает злой блеск, то есть помесь гнева с ужасом. Он опять низвергается, но как стенка мяч, как падение грешника снова в веру. Его выталкивает назад его, который еще горяч, в черте что все выше в ионосферу, в астрономический объективный ад птиц, где отсутствует кислород, где вместо проса крупа далеких звезд, что для двуногих высь, то для пернатых наоборот. Не мужичком, но в мешочках легких он догадывается не спастись. И тогда он кричит, и согнутого, как крюк, клюва, похожий на визг ириней, вырывается и летит вовне механический нестерпимый звук, звук стали, впившийся в алюминий, механический, ибо не предназначенный ни для чьих ушей, людских, срывающийся с березы белки, тявкающие лесы маленьких полевых мышей. Так отливаться не могут слезы никому, только псы задирают морды, пронзительный резкий крик. Страшнее, кошмарнее ре диеза, алмаза режущего стекло, пересекает небо, и мир на миг как бы вздрагивает от пореза, ибо там наверху тепло обжигает пространство, как здесь, внизу обжигает черной оградой руку без перчатки. Мы, восклицая вон там, видим вверху слезу ястреба, плюс паутину, звуку присущую мелких волн. Мы, восклицая вон там, видим вверху слезу ястреба, плюс паутину, звуку присущую мелких волн, разбегающихся по небосводу, где нет эха, где пахнет апофеозом звука, особенно в октябре, и в кружеве этом сродни звезде, сверкая, скованная морозом, инеем, в серебре, опушившем перья, птица плывет в зенит, в ультрамарин. Мы видим в бинокль отсюда перл, сверкающий деталь, мы слышим, что-то вверху звенит, как разбивающаяся посуда, как фамильный хрусталь, чьи осколки, однако, не ранят, но тают в ладони, и на мгновение вновь различаешь кружки, глазки, веер, радужное пятно, многоточие, скобки, звенья, колоски, волоски, бывший привольный узор пера, карту, ставшую горстью юрких,
хлопьев, летящих на склон холма, и, ловя их пальцами, детвора выбегает на улицу в пестрых куртках и кричит по-английски: «Зима, зима!»